Mi ta mama, mi ta wela, mi ta esposa, mi ta ruman, mi ta yu, mi tin mi mayornan na bida ainda. E artista di mi berdad a haci su best den tur su terenonan di arte. Pasobra mi ta gusta tur cos cu tin te maken cu arte. Pero Ruthie mes ta un hende cu ta gusta papia, hopi, mi ta gusta hari, mi ta gusta alegria, mi ta gusta come, sali come, mi no ta gusta cushina mi mes, pero mi ta gusta come. Ya, mi ta un hende cu ta gusta stima y mi ta expresa, un hende cu ta expresa. Si mi papia cu mi casa, mi ta cuminsa bisa algo, ta bisa mi: "Bon, bo ta papiando cu bo mes of cu mi?" Pasobra tambe mi ta expresa mi mes asina, nee. Pero, no, un hende muhe, bo por bisa fuerte y toch cu mi debilidad, mi curason ta grandi, ta moli, pero mi por ta fuerte tambe. Un di mi soñonan chikito a wordo realisa, na nos di bisa simbolicamente, paso ora m'a bin cu mi buki na di historia cortico, m'a bisa mi ke inspira tur hende rond di mi, hoben y bieu, pa expresa nan mes, pa papia di nan historia, di nan herencia familiar, di nan cultura. Anto, berdad, mas y mas hende ta bin cu buki. Por ehempel, tin un reunion virtual, un tertulia virtual recientemente di Fundacion Lanta Papiamento. Anto, m'a tende cu un amiga di mi, Adelaida Panson, a bin cu recuerdonan stima, cu historia, di sentimentonan bunita. Esey ta mi conseho pa e muchanan, pa ora nan sali bay un caminda social di famia, vooral pa dianan aki di Pasco, no sinta cu bo celular den bo man. Pone den bo tas, hale leu, bay cune pa si tin emergencia of algo, pero conversa cu bo grandinan, cu bo rumannan, cu bo primonan, conversa, no tur hende cu nan celular. Dus esey ta mi mensahe pa e hubentud, ya, nan ta hopi den tecnologia, y esey ta isolacion tambe, pasobra nan ta sinti nan cu atencion di otro amigonan via un telefon chikito, via un aparato, pero e calor mes no t'ey, bo no ta sinti, aunke nos no por brasa otro, ta COVID, nos no por brasa otro, pero nos por sinti pa otro y bisa otro cu palabra cu nos ta aprecia, nos ta stima bo, nos ta contento, danki, danki mama pa a cushina dushi pa nos awe, danki papa pa, ya, pa e atencion, pa e cuido, esey eigenlijk, pasobra cu berdad, mas y mas ta skirbiendo. Y manera tin Poetry Night, e anochi di poesia, m'a scucha hubentud cu poemanan, wow, poemanan di sentimentonan. E tambe ta na Unoca, pa un grupo invitado chikito, un grupo chikito, pa nos tambe tene cuenta cu COVID, pa nos no bay ta un grupo grandi, pa aglomera. Amor, amor pa nan mes, amor pa nan prohimo, y mas tanto amor pa Papa Dios. Mi ta gusta pone Dios den mi poemanan, pasobra como hoben, m'a acepta Jesus den mi curason, manera m'a siña na mi iglesia, anto m'a cay riba rudia, m'a resa y m'a sinti e cambio, m'a sinti cu m'a sinti mi alivia, m'a sinti mi nobo. Dus esey ta mi deseo ferviente, pa no warda ora bo bira malo, pa bo sclama na Papa Dios, den alegria. Vooral den COVID time aki nan hopi hende por ta nan pensamento bay: "Oh Papa Dios, ki mi a haci malo? Pa ki bo ta castiga Aruba? Pa ki bo ta castiga nos? Pa ki mi famia mester muri?" Nos tur tin cu bay un dia bek serca Papa Dios. Sa cu ta back me up all the way, Johan Vrieswijk, cu tur mi amor, e ta bay t'ey, y mi padrino y madrina ta bay ta mi tata, Lucas Bergen, y Nilka Franca. Esey mi no a menciona den persconferencia, m'a lubida di trece den papel, pues mi kier haci mucho largo, pero Nilka Franca, un artista di reina di balada y bolero di Aruba, una vez artista, siempre artista, una vez cantante, siempre cantante. Y mi tata Lucas Bergen, di 88 aña, ta honra mi pa ta mi padrino. Dus esey so mi ta bisa bo di e sorpresa, pasobra tin mas sorpresa e anochi ey. Pero no, esey na mi ta kere cu ta spera cu mi lubida un hende mas, y si mi lubida, prensa, danki un biaha mas, danki na e Arubiano, Stan Dabian, di Departamento di Cultura, e cara y curason di cultura. Danki, danki na tur hende cu a apoyá mi, prinsipalmente Unoca, señora Rayanne Hernandez, ku su direktiva, ku a kere den mi talentonan un biaha mas. Tambe Prins Bernhard Fonds Caribisch Gebied, situá na Kòrsou, ku m'a komuniká ku nan via computer tur e tempunan aki, i Des Cruz, un di nan representantenan aki na Aruba, Des ta di Arubiana Caribiana. Mi kier a gradisí di Prins Bernhard Fonds na Kòrsou, señora Melanie Sloot, Melanie Sloot, Sloot, aha, Claudy i Edith pa tur e pasenshi ku nan tabata tin ku mi. Anto mi ilustrador, e artista Irene Peterson, ku a hasi e diseñonan den e buki, ku no ta potrèt i no kuadra di mi, ku ta kustumber den mi otro bukinan. Esaki ta un buki totalmente diferente, ku hardcover, mi promé hardcover, un korona riba mi obranan literario, masha bunita mes. Irene Peterson, masha danki, i tambe Ramon Todd Dandaré, e lingüista papiamentista ku hasi tur e korekshonnan i a kambia mi palabranan ku ta fout, mi vokabulario. Nan mas tantu, manera mi a menshoná John Freddy Montoya kaba, mi kasá ku ta back me up all the way, Johan Vrieswijk, ku tur mi amor, e ta bai tei, i mi padrino i madrina ta bai ta mi tata, Lucas Bergen, i Nilka Franca. Esei mi no a menshoná den e persconferentie, mi a lubidá di.